Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inăn gai jĕ awal pih lăn kâo hormat nao pă Ustaz Abdul Manan. Kông kăt nao čơmai pêl kăt, kông phăt nao yom nao ƀai ngai tal ilmu pă rai tơ bih. Gai pă mong ti tua, tăn pă gai ni gai kăt akan hei mjai mơ̆ng mâo tuă kalimah la ilaha illallah. Mjai mơ̆ng makna ñu, tăn rukun-rukun kalimah la ilaha illallah, tăn syarat-syarat ñu ipơl mnơ̆ng. Makna kalimah la ilaha illallah, tăn rukun-rukun kalimah la ilaha illallah, tăn syarat-syarat ñu. Syarat-syarat kông kalimah la ilaha illallah năn. Inăn tơ ƀai pă čơmai tơ makna ñu ipơl, tăn rukun-rukun kalimah la ilaha illallah ñu ipơl, tăn syarat ñu ipơl năn, insya Allah, kăt akan pă čơmai pă rai tơ bih kâo pă gai ni, inăn kâo kul tu di wekăn, falyatafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inăn awal bơpih lăn lơkao hormat nao pă mai mai tơ̆ng pih kông hadir mă pă gai ni. Inăn gai ni či hasa gai kông phŏt phŏt mulia sơmgăp tơgai tơ̆ng pih kâo. Đa sa tơgai tơ̆ng pih kâo năn yơh hô mă čô ruôm mơku pĕ pă gai ni. Inăn gai yua ŏng tuôn fa'ilin kăt hô pŏk bloh. Gai ni năn yơh lăn akan hei pŏk hasa čơmnong čơng hasa maudu' tiak tong hŏng kalimah la ilaha illallah. Kông tơgai tơ̆ng pih kâo tŭ lĕ ñu găl kŭn sôp găl bi gai, găl gai găl mlam. Inăn gai ni tơgai rơmlơ̆k kâo tiak tong hŏng kalimah la ilaha illallah. Inăn tơgai thâo yơh lĕ kalimah la ilaha illallah ñu mta fadilat ñu. Mta sem mơkơ ñu kông phŏt phŏt lô. Lô nao kalimah la ilaha illallah ni kĕ, gơ̆ng pơgai ngăn ñu lĕ kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid. Kalimah kông tơgai tơ̆ng pih kâo pahasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ lĕ la ilaha illallah, hô nây lĕ tơgai pahasa Allah. Yani tơgai tơtul kơn lĕ Allah năn či pao hơgăng kŏt. Lô gơ̆ pơgai ngăn ñu gai či kalimatut tauhid. Či kalimatul ikhlas. Ngăn ñu gai kĕ năn yơh kalimatul ikhlas. Inăn tơgai thâo bloh yơh lĕ kalimah ni či hasa kalimah kông phŏt phŏt lô fadilat ñu, phŏt phŏt sem. Tăn ñu năn kĕ či zikir kông afdal či găng pơpih pơtŏp mơ̆ng pĕ Al-Qur'anul Karim. Pơpơnuih kông afdal či găng năn yơh Al-Qur'anul Karim. Pĕ Al-Qur'anul Karim năn yơh afdal či găng, pahla lô či găng. Kông lăn hô pŏk Pêl 30. Hadis-hadis tiak tong hŏng fadilat pĕ Quran. Pêl kŏng lăn mơi 300 lơ̆k ti sa. Pô pêl ni năn yơh. Lăn pŏk ha sa maudhu kĕ, kŏng cia kalimah afdal, kŏng tơkai zikir. Pia lĕ ñu kŏng afdal, pơtŏp mơ̆ng tơpai pĕ Al-Quranul Karim. Yua kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, "Khairud du'ai du'au yaumi Arafah, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Hadis ñu riwayat Imam Ahmad dan Imam At-Tirmidzi. Maksud ñu năn yơh, sesiam-siam doa, kŏng tơkai kâo doa, kŏng siam jang gang năn yơh, doa pă gai Arafah. Doa pă gai Arafah. Či bisa gang gang kŏng nao ngă či. Kŏng gang nao wukuf, nao tŏ ti Arafah. Gai ti tôm gang nao tŏ ti Arafah năn. Gang kŏng đăp nao ngă či. Mai či, mai či. Kŏng kăl đăp nao ngă či, gai ti tôm mơ̆ng blan Zilhijjah, kŏng gang nao tŏ ti Arafah. Ha? Gai ti 9, gai ti 10? Ha? Mai mai kŏng nao ngă či nă, gai ti tôm? Gai ti 9. Gai ti 9 tơkai nao tŏ ti Arafah. Ênăn gai năn nă. Gang kŏng nao tŏ mơh năn, bol kâo doa năn, năn yơh. Doa kŏng siam jang gang, doa kŏng phŏt phŏt siam. Tơ ñu năn gai gang kŏng tŏ ti plai hŏ nao ngă či ơ kơ ơ gơ̆p đa, gơ̆p đa ơ. Gơ̆p sunat bơ̆ ơ. Yua ơ gai năn afdal bĕ pê. Gang pôh lŏp tuh sa rơyă kal 2 thŏn teh. Gai Arafah năn nă. Gang maaf ampon tuh sa rơyă kal 2 thŏn. 1 thŏn kŏng tuh mai blŏ. Blŏ nă 1 thŏn gah nao kĕ. Abên lĕ ơ gai ti 9 năn nă. Blŏ năn gai Nabi lĕ, tăn sesiam-siam hơkĕ kŏng kâo lĕ. Tăn nabi-nabi tơlâo kâo lĕ năn, năn yơh lĕ, la ilaha illallah. La ilaha illallah, blŏ nao, thaim kĕ lĕ, wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mana mta kalimah la ilaha illallah. Lui năn gai mta hadis-hadis lô kĕ. Kŏng bơnčĕ mơ̆ng fadilat siam mơkơ kalimah la ilaha illallah. Yua kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kĕ, "Al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah, au bid'un wa sittuna syu'bah. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha 'anit tariq, wal haya'u syu'batun minal iman." Rawahu Muslim. Maksud ñu, iman năn mta 70 lơpeh čơbang ñu, pơnai-pơnai ñu, atau 60 lơpeh. Mana bid'un wa sittuna, au bid'un wa sab'una. Mana ñu 70 lơpeh, atau 60 lơpeh năn čăp mơ̆ng. Mana 63 lơpeh, ataupun 73 lơpeh. Mana ñu ri, gang kŏng rawi mă kăt hŏ čơbah ơ lĕ 70 lơpeh, rư kơ 63 lơpeh. Ênăn kăt săk. Pô kăt kơ lĕ tơ̆ng tua, pô pơnui năn mai. Blŏ nă afdal jang gang pih năn, iman kŏng afdal jang gang, hŏng lĕ la ilaha illallah. La ilaha illallah afdal jang gang. Blŏ nă ñu fadilat lô jang gang. Tăn pia jang gang pih năn yơh, mư̆ hơkĕ kŏng rơmkhan gang mơ̆ng čơlan. Mư̆ lơja, mư̆ gôgah, mư̆ kĕ kă klă mơ̆ng čơlan. Than kơyâo, than kĕ klă mơ̆ng čơlan, atau ča klŏ, ča kĕ, mư̆ tơpĕ mơ̆ng čơlan năn, ñu năn mơnưng mơ̆ng iman gai, bơnta ñu pia jang gang. Blŏ nao Nabi lĕ, "Wal haya'u syu'batun minal iman." Dan sifat mlao. Sifat mlao anăn kơ ha sa pnač mơ̆ng iman gai. Păn ñu tŭ ti tôm anăn, Nabi hŏm ta kơmnot hŏm ta khan ôh. Kăn Nabi lĕ tŭ lăm rơwiêng lĕ la ilaha illallah kŏng ñu klông jơ̆ng yang anăn, hŏng mư̆ gĭ kă klă mơ̆ng jơlan. Mư̆ than kyâo kah, atâo mư̆ tui klă, atâo mư̆ gĭ klă mơ̆ng jơlan, bơgai rŭm khan tal gang tŭ kơpă čuê. Či bi sa gang gang Islam. Lŏ nao mlao anăn tŭ čăm kơh anăn, tŭ rơwiêng anăn. Yua kơ Nabi hŏ khan gai. Tơ̆ng wơ kŏng ngă bơ̆ tơmâo surga anăn tơ ƀroh hơgang, tơ lơkai hơgang anăn ñu ngai pă. Nabi lĕ kơ ƀôh hơgang lơkai anăn. Ñu tŭ nơm anei nơm tih lăm surga, yakni ñu hŏ tơmâo surga. Đơi sa gĭ, đơi sa than kyâo ha than kŏng ñu tă mư̆ tơbiă mơ̆ng jơlan. Kŏng than kyâo anăn ñu rŭm khan gang. Loi anăn tơ̆ng wơ mơ̆ng kơnei anăn, amal mơ̆ng kơnei anăn ngă bơ̆ ñu hŏ tơmâo surga. Amal ai, amal kŏng Nabi khan lĕ iman gai, bơ̆n ta ñu pi jơ̆ng gang. Čô tơ ngă amal kai kai kai. Pi lĕ la ilaha illallah nă kai. Anăn pahla tơgai kăn ta lô. Anăn yơh. Tơgai dŏng pi kă jăk pă lô lô ngă amal. Hŏ gŏ hŏ amal lai kơđah bơ̆ ta amal sem. Kŏng mơta lăm sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tơgai tŭ mơ̆ng ngê čuê, ñu sit kơđah, ñu pơkŏng kơđah, tơgai ngă. Kyua kơ, kyua tơgai hŏ thâo ôh lĕ amal lai ha sa kŏng ñu ngă bơ̆ tơgai hŏ tơmâo surga anăn. Loi anăn gai Nabi hŏ bersabda gai tiă tŏng la ilaha illallah. Nabi lĕ ba, Nabi lĕ, "Man kana akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannah." Rawahu Abu Daud. Maksud ñu, gang lai yơh, pô pơnuih ñu akhir pih mơ̆ng dunya anei, anăn yơh la ilaha illallah, ñu hŏ tơmâo surga yơh. Pô pơnuih ñu hơtai gang pih mơ̆ng dunya. Makna ñu lĕ bloh, pô ñu hŏ ka lĕ kĕ krai ôh. Ñu hŏ mơyê pô pơnuih krai ôh. Lŏ nao ñu pih mơ̆ ñu mơtai. Či bi sa, gang gang kŏng gŏ tơkâo. Gang gang gŏ tơkâo ƀơ, gang dŏ talkin, dŏ đai lĕ la ilaha illallah. Abin lai gang lĕ yơh, gang kŏng talkin anăn lui pơđao bĕ, lui lĕ kĕ krai bĕ. Kyua pô pơnuih gang anăn ñu lĕ la ilaha illallah yơh, yơh lĕ ñu mơtai anăn ñu hŏ sem yơh. Pơntai abin lai gang gŏ anăn ñu mơtam yơh kĕ krai kĕ yơh. Yơh anăn talkin ñu kĕ anăn lĕ, đa ñu lĕ la ilaha illallah kĕ. Đang ƀai kĕ, đang ƀai bơai. Abin lai ñu mơtai pêl anăn nao, ñu hŏ tơmâo surga. Loi anăn gai tơgai pĕ gai anei anăn yơh tiă tŏng hŏng makna la ilaha illallah. Anăn la ilaha illallah tơgai jăk thâo makna ñu. Tơgai lĕ so so, lĕ ta čơbui, tai tơgai hŏ thâo, lĕ kĕ ôh. Anăn ñu hŏ faedah ôh. Ñu hŏ bơgai manfaat mơ̆ pă tơgai dŏng pi kă ôh. Anăn tơgai jăk thâo. Kyua la ilaha illallah anăn ñu či phisa Arab. Tơgai lĕ tui phisa Arab. Čoh makna ñu anei ñu ƀă wă, tơgai hŏ thâo ôh, anăn jing ôh. Atâo čun kang tơgai thâo makna ñu, pơntai makna anăn hŏ ka sempurna ôh, hŏ jing ôh. Tơgai thâo gai makna pơntai ñu ka sempurna ôh. Anăn tơgai ngă ƀă, čhiên tal makna kŏng sempurna, makna kŏng jao. Anăn lăm pơa tơgai mơtai pơa kŏng gơ̆ ƀăt mơ̆ng kơnei anăn nă. Pơa kŏng pha anăn. Hă? Pơa mơ̆ng kơnei anăn nă mơtai anei lăn pĕ anei nă mơtai yơh. Mơtai lăm pơa anăn. Makna la ilaha illallah. Makna la ilaha illallah anăn, anăn yơh. Makna tui găp ñu anăn yơh, la ma'buda bihaqqin illallah. La ma'buda bihaqqin illallah. Makna ñu tui găp ñu nă, la ilaha illallah. Makna ñu tui čăm wă. Makna ñu tui čăm anăn yơh, ti hŏ mơta ôh pô kŏng gang kơkuh hŏng jao, melainkan Allah mơ̆n. Atâo tơgai lĕ samanh lĕ hŏ mơta ôh pô kŏng jao. Hŏ mơta ôh pô kŏng gang kơkuh hŏng jao. Melainkan tai Allah. Pia ilah, ilah na ma'bud, ilah na pô kŏng găng kơkâo. La ilaha, hâu mơta ôh pô kŏng găng kơkâo. Lŏ nao mơta, mah năn kĕ năn ya hŏng jao. Yua kalimah Arab ñu mơta găng gĭ lĕ găng pơkăp tŏ mơnăn nah. Gĭ lĕ isim la, gĭ lĕ khabar la, gĭ kơ năn bhasa Arab ñu mơta. Pô mơnai năn mơta ta isim, năn ñu mơta khabar ñu kĕ, gĭ kĕ năn nao. Năn makna ñu kŏng sempurna, năn ya hâu mơta ôh pô kŏng găng kơkâo hŏng jao. Melainkan ta Allah mơ̆n kŏng či pô, lŏ nao, tơkai kơkâo nao pô jao. Kơ hâu ta Allah găng kŏt. Ôh tơhai tơlĕ hâu mơta ôh pô melainkan Allah, tơlĕ ta đơ năn. Ñu ka sempurna ôh, ñu ka jao ôh. Ñu ka sempurna ôh. Đe sa gĭ, đe sa biă pă đe sa lĕ hâu mơta pô ôh. Hâu mơta hai kơkâo pô kơngai ôh, hâu ta găng kơkâo Allah. Năn ñu ka jao ôh. Yua lĕ pô kơngai kơ kâo găng tŏ kơkâo hă kâo. Mơta gĭ năn pô kơngai mơta găng tŏ kơkâo. Găng kơkâo pô ni pô teh. Pơntai pô kŏng jao kơ. Melainkan ta Allah mơ̆n. Pô kŏng jao năn. Pô kơngai năn čŏng tŏng pih. Yua kơ găng srao čriu lĕ. Ugama tŏ tôn giáo ni lô ya pơ lô đơ lai kơ năn. Mơta gĭ lĕ gĭ srao čriu năn ƀôh lĕ hlăk sa ugama teh. Loi năn na, ugama tŏng pih năn ñu mơta pô. Ugama ni pô ñu hơkĭ ni nao, ugama teh pô ñu hơkĭ teh nao. Pơntai pô kŏng jao năn, hâu ta Allah. Pô kŏng găng kơkâo, kơngai mơ̆ng Allah kơ pô kŏng hâu jao ôh mơ̆n. Năn makna ñu, năn makna ñu, hâu mơta ôh pô kŏng găng kơkâo hŏng jao. Hâu mơta ôh pô kŏng găng kơkâo hŏng jao, melainkan Allah. Pơ năn makna ñu. Pơ nao rukun-rukun la ilaha illallah wa. Rukun-rukun la ilaha illallah. Lŏm kalimah la ilaha illallah ñu mơta dua rukun. Ñu mơta dua rukun. Ti sa ñu kĕ, ti sa năn ya tơkai nafi. Tơkai nafi, makna ñu tơkai pă đe sat. Hŏng tơkai lĕ la ilaha. La ilaha, hâu nai lĕ tơkai pă đe sat, tơkai nafi. Tơkai lĕ hâu mơta ôh pô kŏng găng kơkâo hŏng jao. Tơkai pă đe sat, tơkai kơmlah. Lŏ nao tơkai mơta rukun ti dua kĕ, năn ya isbat, tơkai kơmnot wa, tơkai kơmnot lĕ illallah, yakni melainkan ta Allah, melainkan Allah. Năn ñu jao ta mơta dua năn. Ngă ta tơlĕ ta ha sa hâu ôh. Tơlĕ la ilaha ƀu tơkai klă, tơkai lui lĕ čŏng. Tơlĕ hâu mơta pô kŏng găng kơkâo hŏng jao ôh. Ƀu tơkai lui lĕ, hâu nai lĕ čŏng. Tơkai pă đe sat pô tŏng pih, tŏng Allah, tŏng kĕ tơkai pă đe sat, năn hâu jao ôh. Năn jao ta mơta dua rukun. Tơkai jao lĕ tŏng dua, la ilaha illallah. Ti sa ñu tơkai pă đe sat, tơkai ti dua ñu năn ya tơkai kơmnot. Lĕ Allah năn pô kŏng jao. Năn Allahu Ta'ala hâu firman. Allah hâu mơyê lĕ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Makna ñu, maka bơ̆t pơkŏt ñu, maka hai hai yơ, ñu kufur hŏng taghut, yakni pô pô kŏng kơngai mơ̆ng Allah, pơgai ta pô kŏng găng kơkâo kơngai mơ̆ng Allah, gơ̆ iâu lĕ taghut. Pô kŏng găng tŏ kơkâo kơngai mơ̆ng Allah, năn ya lăm Quran pơgai ngăn lĕ taghut. Pô kŏng găng kơkâo kơngai mơ̆ng Allah. Pô găng kŏng găng kơkâo ñu năn pô ñu tŏ rida, ñu tŏ pao tai, gơ̆ pơgai ngăn lĕ taghut. Yua kơ Iblis, yua kơ syaitan, yua kơ Fir'aun, yua kơ kơ năn, gơ̆ iâu lĕ taghut yơh. Atâo pô kơngai kơngai kơngai. Năn gơ̆ pơgai ngăn lĕ taghut. Găng lĕ yơh, ñu kufur hŏng taghut, yakni ñu pă đe sat, ñu hâu tơtul kơ nô. Ñu hŏ mơ̆ ngă pô ñu ôh, tagut tơ̆ng pih anăn. Dan ñu iman hăng Allah, yakni ñu iman čư hăng Allah anai, maka bơ̆t pơkŏn ñu hŏ păn yơh hăng tơlơi, yakni tơlơi ugama, tơlơi agama kŏng kơkoh. Mơ̆ ñu anăn gơ̆ng kŏng iman pĕ, iman kŏng khăng. Anăn lăm ayat kơ anai, anăn yơh mơta dua. Ñu mơta dua khli, mơta dua rukun kơ anai anăn. Rukun ti sa, faman yakfur bit tagut. Makna rukun ti sa kŏng laĭ la ilaha. Tơlơi laĭ la ilaha anăn, tơlơi pă đe sa yơh. Tơlơi kufur hăng tagut yơh. Makna ñu, ti hŏ mơta ôh, pô kŏng gơ̆ng kơkoh hăng djŏ. La ilaha anăn, anai ñu anăn. Hŏ mơta ôh, pô kŏng gơ̆ng kơkoh hăng djŏ. Tơlơi pă đe sa yơh. Lŏ nao ti dua, wa yu'min billah. Makna rukun ti dua kŏng tơlơi laĭ ñu illallah anăn. Melainkan tai Allah. Anăn tơlơi iman hăng Allah. Tơlơi hŏ pă đe sa pô krai krai, lŏ nao tơlơi mă iman hăng Allah. Anăn ayat kơ anai khan lĕ, tơlơi anai či gơ̆ng kŏng păn hăng tơlơi ugama kŏng kơkoh. Yakni hŏ blăt ôh. Tơlơi hŏ tơnah, hŏ tơsă, mơ̆ng jơlan kŏng djŏ ôh. Mơ̆ng čơmnư kŏng djŏ ôh. Tơlơi djŏ tai nơ̆ng nô tŏ ngŏ čơmnư anăn, akidah anăn. Anăn tơlơi hŏ thâo blŏ makna la ilaha illallah, dan tơlơi hŏ thâo blŏ rukun ñu mơta dua. Anăn gơ̆. Tơlơi djŏ thâo gơ̆ syarat-syarat ñu. Lĕ khan, lĕ khan ñu. Tơlơi laĭ la ilaha illallah blŏ nao, tơlơi hŏ pahla, blŏ nao tơlơi hŏ faedah. Mơ̆ng la ilaha illallah anăn, djŏ mơta lĕ khan ñu. Djŏ mơta lĕ khan ñu, hŏ kăn tơlơi soh soh. Blŏ nao hŏ kăn anăn ôh gai. Yua kơ mơta gơ̆ng laĭ nao pă ong Wahab bin Munabbah. Tơlơi gơ̆ng laĭ nao pă ong Wahab bin Munabbah. Kŏng tŏ lăm Sahih Al-Bukhari. Gơ̆ laĭ nao pă ong anăn lĕ, hơi ong, hŏ mơta ôh kah la ilaha illallah anai či nư̆ sao surga? Gơ̆ sua nao pă ong Wahab anăn, bin Munabbah anăn. Gơ̆ sua laĭ hơi ong, ong alim, ong syekh, hŏ mơta ôh kah la ilaha illallah anăn či nư̆ sao surga? Ong anăn lĕ, anăn yơh, ñu anăn nư̆ sao surga anăn yơh. La ilaha illallah ñu či nư̆ sao surga. Pơntai gel gel nư̆ sao ñu mơta kai ñu. Nư̆ sao hŏ kai ñu gah. Mai, mai, mai či, mai či. Nư̆ sao mai pă anai lĕ čơ̆ng. Nư̆ sao ñu mơta klăng klăng ñu, kai kai ñu. Gel gel nư̆ sao anăn. Ñu kai lô, ñu kai tơkai nao, kai nao. Anăn gơ̆ čơlai gơ̆ lĕ, mơta. Ñu anăn nư̆ sao surga biă. Pơntai gel gel nư̆ sao ñu mơta kai ñu, ñu mơta klăng ñu. Gơ̆ lĕ hơ nư̆ sao anăn nao, gơ̆ pah pơbăng bơai hơ nao klâo sao surga nao, hơ tơmâo surga nao. Pơbăng surga anăn pah bơai kơ hơ nao. Pơntai gơ̆ lĕ hơ mơ̆ nư̆ sao nao ƀu hŏ kai ôh, hŏ klăng ôh. Hŏ gơ̆ pah hă. Klâo ih ƀu djŏ hă. Anăn syarat-syarat anai kơ kai nư̆ sao anăn yơh. Kai nư̆ sao anăn yơh. Pơnai ñu mơta tơjuh. Syarat anai ñu mơta tơjuh. Tơjuh klăng, tơjuh kai, tơjuh kĕ anăn nă. La ilaha illallah. Anăn ngă ƀă bơai hơ. Tơlơi laĭ la ilaha illallah, djŏ ta hơ syarat-syarat ñu. Yua lĕ hơ ôh nao, ñu sempurna ôh. Ñu hơ pĕnh lĕ kơna ôh. Anăn hơkĕ mơnơ̆ng, hơkĕ mơnơ̆ng, tơlơi iâu, tơlơi păng. Syarat-syarat la ilaha illallah, ti sa ñu anăn yơh ilmun. Ilmun hơkĕ thâo. Tơlơi la ilaha illallah tơlơi djŏ thâo. Yakni thâo mơ̆ng makna-makna ñu. La ilaha năn hơkĕ, illallah năn hơkĕ, drei djă thâo makna-makna ñu. Kŏng drei hâo thâo bloh mơ̆ng kơnei, hâo măt bloh mơ̆ng kơnei, tĕ tong hŏng la ilaha illallah. Anăn drei djă thâo mơ̆ng makna-makna ñu. Mơ̆ng hơkĕ hơkĕ kŏng ñu nafi. Tăn hơkĕ hơkĕ kŏng ñu isbat, ñu pơđisai, tăn ñu kơmnot năn hơkĕ mnưng. Anăn drei hâo thâo bloh makna ñu la ilaha illallah. Năn yơh hâo mta ôh pô kŏng gơ̆ng kơkuh hŏng djŏ, melainkan tai Allah. Hâo mta ôh pô kŏng gơ̆ng kơkuh hŏng djŏ, melainkan tai Allah mơ̆n. Kŏng gơ̆ng kơkuh hŏng djŏ năn. Drei thâo makna ñu bloh. Tăn drei thâo hơkĕ kŏng ñu pơđisai. Hơkĕ kŏng ñu nafi năn yơh. Kalimah anei ñu nafi lĕ hâo mta ôh pô kŏng gơ̆ng kơkuh hŏng djŏ. Lŏ nao drei thâo kĕ hơkĕ kŏng ñu isbat, ñu kơmnot, melainkan tai Allah. Hâo kơmnot lĕ Allah mơ̆n, pô kŏng gơ̆ng kơkuh hŏng djŏ năn. Yua kơ Allahu Ta'ala hâo firman gai, tĕ tong hŏng gơ̆ng anei. Yua kơ Allah firman lĕ, "Illa man syahida bil haqqi wa hum ya'lamun." Maksud ñu, melainkan arăng-arăng kŏng ñu hâo tơkŏ saksi lĕ. Tơkŏ saksi lĕ kalimah la ilaha illallah hŏng pĕ. Ñu lĕ kalimah, ñu mengucap, ñu tơkŏ saksi. Ñu tơkŏ saksi lĕ pă, asyhadu an la ilaha illallah. Lŏ nao ñu lĕ năn kĕ hŏng pĕ. Hâo kăn lĕ lao ôh, hâo kăn lĕ soh soh ôh, ñu lĕ hŏng pĕ. Anăn ñu tơkŏ saksi, wa hum ya'lamun. Walhal phŏng ñu năn thâo. Thâo kĕ, thâo makna ñu nô. Thâo makna la ilaha illallah năn yơh. Čoh yơh lĕ ñu lĕ soh soh ñu thâo kĕ ôh nô. Hơkĕ ñu lĕ năn ñu thâo ôh hai năn. Hâo faedah mlai mă. Hâo manfaat brei kơ ñu mlai mă. Anăn ti sa ñu djă thâo, tĕ tong hŏng kalimah anei. Lŏ nao, arăng kŏng lĕ pô ñu thâo anei yơh, gai kiamat teh năn ñu hâo syafaat năn. Hâo syafaat kŏng gơtŏng ñu năn. Kyua gai kiamat teh, čun kal drei ai tơtul syafaat. Syafaat năn kĕ, makna ñu brŭ tŏng. Brŭ tŏng, yua kơ nabi ai tŏng umat kơt. Yua kơ arăng mukmin ai tŏng, ai tŏng tian ñu arăng mukmin. Nư ai tŏng mĕ mư gê năn nô, anăn ñu mta syafaat. Tŏng pel lĕ, pel mta panha. Pel kŏng lĕ gơmư̆ amal năn tơ̆, lŏ nao amal kjah ñu lô čeng amal siam, amal kjah ñu trao čeng amal siam, pel năn mta panha. Anăn djă arăng mĕ tŏng, djă arăng mĕ antara kŭm tŏng drei. Pô nao ƀing anei drei lĕ la ilaha illallah hŏng pĕ. Anăn drei ai tơtul hâo syafaat. Allah brei arăng syafaat mă pă drei. Anăn lĕ khăn ti sa. Lĕ khăn ti dua, syarat ti dua năn yơh yakin. Lĕ khăn ti dua năn yơh yakin. Yakin năn yơh, yakni hơtai jai ñu, yakni hơtai jai arăng kŏng lĕ năn. Jưa hŏng yakin čơƀaih laih. Tai jai ñu năn jưa hŏng makna, jưa hŏng kalimah kŏng ñu lĕ mơ̆ng kơnei. Pô kalimah năn nei ñu ipơ mnưng, tai ñu năn jưa hŏng čơƀaih laih, yakin hŏng čơƀaih laih. Yakin hŏng hơkĕ kŏng kalimah anei ñu tơčai khan. Kalimah năn ñu tơčai khan lĕ ipơ mnưng, anăn ñu năn yakin ti tai jai ñu. Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo bersabda lĕ, "Faman laqita min wara'i hadzal ha'iti yashhadu an la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbuhu fabashshirhu bil jannah." Rawahu Muslim. Anăn hadis anei riwayat ñu Muslim, tŏ hlăm Sahih Muslim. Makna hadis anei năn yơh, hai hai yơh kŏng hơtŏm hŏng ñu ti kah lơkŭ ti ning anei. Makna pel năn nabi tŏ hlăm pơ nao gĕ nao. Pơ pơ năn ñu mta ti ning mta gĕ năn nao. Lŏ nao nabi hŏ lĕ nao pă sahabat. Nabi hô khan nao pă sahabat lĕ, yơ lĕ hai hai yơ boh hư tơm ñu, ti kah lkŭ tơning ni nă. Kah lkŭ tơning mă nă kơtih năn nă. Yơ kơ lĕ Madinah gĭ năn nă, tŏ lăm Madinah aka tŏ lơpĭ kông tơm mơnuih năn nă. Hai hai yơ kông hư tơm hŏng ñu, ti kah lkŭ tơning ni. Hŏng ñu tơkŏ saksi lĕ, pĭt pơkŏt ti mơta ôh pô kông găng kơkuh hŏng djŏ melainkan Allah. Ñu tơkŏ saksi atâo ñu lĕ anăn. Ñu mengucap lĕ anăn. Lŏh năn Nabi lĕ ñu lĕ anăn năn kĕ hŏng yakin ti tai čê ñu. Ñu lĕ hŏng yakin. Yakin čơbah lai lăm tai čê ñu năn. Maka hơ khan wĕ gơ̆ng sơbai nao pă ñu hŏng ñu hô surga. Nabi lĕ găng lai yơh ñu tơkŏ saksi lĕ la ilaha illallah hŏng yakin, hŏng čiê. Yakin čơbah laih mơ̆ng tai ñu. Nabi lĕ hơ khan đăm nơ̆ng sơbai ñu nao, lĕ ñu hô tơmơ̆ surga. Ñu hô tơmơ̆ kĕ, hô tơmơ̆ surga. Anăn nikmat kông pơkŏng jơ̆ng gang nă. Nikmat surga ni yơh. Čôk čei kông pơkŏng jơ̆ng gang nă, pêl lai, pêl kông tơgei yam lĕ tơmơ̆ surga ni yơh. Anăn, găng kông ñu lĕ, lŏh nao ñu yakin. Ti tai ñu, gĭ ñu năn yakin. Nabi lĕ, hô đăm nơ̆ng sơbai, năn yơh tơtul hô surga. Ti klao ñu năn yơh kabul. Ti klao ñu, lĕ khan syarat ti klao ñu năn yơh kabul, yakni tơtul. Tơtul mư̆. Yakni ñu tơtul mư̆, pă hơkĕ hơkĕ kông kalimah ni ñu tiêm tiê. Kalimah la ilaha illallah ñu tiêm tiê kĕ, ñu khan lĕ pă, khan kĕ mơnơ̆ng năn. Tơtul mư̆, tơgei lĕ ñu hŏng tơgei tơtul mư̆. Yua kơ Allahu Ta'ala hô firman lĕ, "Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sya'irin majnun." Surah As-Saffat ayat 35, 36. Makna ñu, pĭt pơkŏt phŏng ñu năn. Yakni phŏng găng găng kơmlah, găng găng kafir năn. Hơbĭn lai găng lĕ nao pă phŏng ñu. Ti mơta ôh pô kông găng kơkuh hŏng djŏ melainkan Allah, tentu tŏng pih ñu takabur. Sơpĭ hŏng tŏng pih ñu mjai lĕ, sơm măn kĕ, phŏng kao djŏ klă atâo mơtôm pô kông kao tŏ kơkuh, kơyua hơmăt čă iâu mơ̆ng hơgang syair kông kla ni. Kông kla năn, makna ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala hô khan, găng găng kông kơmlah, găng găng kông hô tơtul čă iâu Nabi sallallahu alaihi wasallam ôh, Nabi dakwah pơntai phŏng ñu kơmlah. Anăn, pô khan tơgei lĕ, pĭt pơkŏt ñu phŏng năn nă. Hơbĭn lai gơ̆ lĕ nao pă phŏng ñu lĕ la ilaha illallah, phŏng ñu takabur, phŏng ñu kơeng kơang, phŏng ñu hô pơgôm tơtul ôh. Sơpĭ hŏng tŏng pih ñu lĕ pă. Tŏng pih ñu hô tơtul ôh takabur. Tŏng pih ñu lĕ sơm măn. Phŏng kao djŏ klă pô kông phŏng kao tŏ kơkuh. Lŏh nao mơ̆ tui găng kông. Găng kông kla ni. Găng kông, yakni găng kông neh kơmnap. Găng kông neh syair. Dan găng kông kla ni nă. Sơm măn djŏ tui ñu. Phŏng ñu lĕ anăn. Phŏng ñu takabur. Anăn phŏng ñu thâo măn lĕ Nabi Muhammad ni hô kăn kla ôh. Hô kăn găng kông neh syair, neh kơmnap kĕ ôh. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam, hô đai tơmơ̆ sala, hô đai pĕ ôh. Tơ ñu năn gah hô thâo gă thâo kĕ ôh. Hŏm lai neh syair, neh kơmnap, thâo teng kơmnap, thâo ngă kơmnap nă, hô thâo ôh Nabi tơgei năn nă. Kăn tơlĕ hơtai mai Nabi tơgei jing Rasul, lŏh nao Nabi hô mư̆ wahi tui rơyă Jibril, mư̆ Quran mai, mư̆ kĕ mai, hơkĕ kông Nabi mjai năn mai mơ̆ng wahi, tui rơyă wahi, anăn măn. Pô găng lai lĕ Nabi hô thâo ôh, Nabi ăn, Nabi jahal, Nabi kĕ găng năn hô thâo ôh. Nabi mơta tuôn, năn yơh tuôn či malaikat kĕ teh, Jibril kĕ teh. Pô tuôn năn kĕ ba Quran. Pô hơkĕ kŏng kĕt mơyang anăn kĕ či wahi mai mơ̆ng Allah. Anăn ti klâo anăn yơh. Lĕ khăn syarat ñu tơkai nư sâo ti klâo anăn yơh kabul, yakni tơtul. Hơkĕ kŏng kalimah ni ñu čai khăn. Ti pă ñu anăn yơh inqiyad. Ti pă ñu anăn yơh inqiyad, yakni taat tui. Taat tui, yakni ñu kơrup tui, pă hơkĕ kŏng kalimah ni hŏ čai khăn. Ñu kơrup tui, pă hơkĕ kŏng kalimah la ilaha illallah čai khăn. Ñu kơrup tui. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman lĕ, "Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa." Surah Luqman ayat 22. Makna ñu tăn hai hai yơh, ñu srah rup nao pă Allah. Yakni ñu pơkŭl rup nao pă Allah. Tơtul ngă tui, hơkĕ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah pơđar mai pă ñu. Walhal ñu anăn arăng kŏng ngă siam. Maka pơ̆t pơkŏt ñu hŏ păn yơh, hŏng tơlơi agama kŏng kơkoh. Anăn arăng laĭ kŏng ñu tơtul ngă tui hơkĕ kŏng Allah pơđar, yua kơ hơkĕ kŏng kalimah ni ñu čai khăn ñu pơ, ñu ngă anăn, ñu taat tui, maka arăng anăn yơh arăng kŏng păn tơlơi agama kŏng kơkoh, yakni hŏ tơplơ̆t ôh. Ñu tŏng anăn hŏng khăng, hŏng kơkoh biă biă. Yakni hŏ ƀuôn plơ̆t ôh. Anăn ti pă ñu kĕ, inqiyad, makna ñu taat tui. Ti lơmư wă, anăn yơh sidqun. Ti lơmư makna ñu pĕ. Yakni tơlah ñu laĭ kalimah ni hŏng pĕ. Pĕ mơ̆ng hơtai čê ñu. Tơlah ñu tŭ laĭ la ilaha illallah, ñu pơtơbiă lafaz kalimah la ilaha illallah anăn, pĕ mơ̆ng hơtai ñu. Hŏ kăn čơbui ñu laĭ krai, tơlah ñu laĭ krai, lŏ nao hơtai ñu krai ôh. Ƀing laĭ yơh anăn nă, hŏ anai laĭ arăng anăn arăng munafik. Arăng munafik ñu laĭ la ilaha illallah, pơntai hơtai ñu hŏ tơtul ôh. Hơtai ñu krai mơ̆n. Ñu laĭ ta hŏng tơlah hŏng čơbui ñu mơ̆n. Ñu nao sơmeng, ñu kăn ngă kai wĭ ka kăl ngiu mơ̆n. Hơtai ñu hŏ khăn ôh sơmeng anăn ôh. Hŏ čư̆ hŏng Allah ôh, hŏ čư̆ hŏng Nabi ôh. Ñu kăn tơlơi ñu ngă anăn đămbei mơ̆ sŏk mơ̆n. Đămbei tŏ lăm sơngkŭm anăn hŏ sŏk mơ̆n. Anăn ñu ngă. Ñu laĭ ta hŏng čơbui, hŏ sempurna ôh, hŏ faedah ôh sơmgăp ñu. Djŏ hơtai ñu anăn gai tơtul kơ̆n. Yua kơ Nabi hŏ bersabda laĭ, "Man qala la ilaha illallah sidqan min qalbihi dakhalal jannah." Rawahu Abu Ya'la. Makna ñu, hai hai yơh ñu laĭ la ilaha illallah hŏng pĕ mơ̆ng hơtai čê ñu, čơbah ñu hŏ tơmâo surga. Arăng laĭ ñu laĭ la ilaha illallah, lŏ nao hŏng pĕ mơ̆ng hơtai čê ñu, čơbah ñu tơtul hŏ surga, hŏ tơmâo surga. Čoh yơh laĭ, ñu laĭ ƀô̆, hŏ kăn pĕ mơ̆ng hơtai ñu ôh, ñu laĭ ta čơbui hơtai ñu krai, hŏ faedah ôh, ñu laĭ lŏ ƀăng kơđeh. Ñu laĭ atông pơtâo ƀăng kơđeh, atông pao ƀăng kơđeh, hŏ faedah ôh. Ƀing laĭ, ñu laĭ anăn, čơbui ñu laĭ krai, lŏ nao hơtai ñu krai. Anăn ñu djŏ, čơbui anăn laĭ anăn, lŏ nao hơtai anăn tơtul, hơtai anăn pĕ, yơh anăn gai. Yua kơ mta hadis hasa kŏng Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ khăn tơrai, mjai mơ̆ng gơ̆ng yơh laĭ sahibul bitaqah, arăng bơkŭl kŏng hŏ bitaqah hŏ kat. Kat. Kat hasa mơ̆n. Kŏng mta gah la ilaha illallah. Ti pêl laĭ, ti pêl jơnum jum gah gai kiamat tơ. Nabi tơrai khăn laĭ bơkŭl arăng pêl jơnum jum gah anăn kĕ, arăng mơ̆ ƀing či amal ñu mai kô. Pơntai ƀing či amal anăn săt tơ amal kơjah. 99 ƀing či. Ƀing či ñu 99. Săt tơ ƀing či gah lăm anăn amal kơjah tŏng pih. Plô amal 99 ƀing či mơ̆ng kơnai anăn, gơ̆ leng nao tih. Ñu tah hal hiu nư mta. Benci năn nă, 99 benci ha sa glang nao tuih hal hiu nư mta. Mă năn ñu tui iu ta lai kơ benci năn tah năn. Čô 99 hơkô. Thâo kơ amal gĕ mnưng sat ta amal kơjăh. Lô biă pê. Lô nao bê năn gơ̆ sua ñu lĕ hơi hô amal siam gĕ ô. Tơla mơ̆ng năn gơ̆ sua, gơ̆ pơđa ñu lĕ hơi nao pơnăt iu nao. Hơi nao pơnăt benci năn ia. Huĭ krañ, tơ gơ̆ pơlom, atăm lĕ kăn ñu. Ñu sơlăm hơi mthao, ñu kăt trâu mthao, ñu kĕ mthao. Ia, ia. Pô gang kơnai năn kơ nă iu nă ñu lĕ, wahai Allah, benci nai jao yơh, hĭ ni yơh. Pĕ yơh, lăn ngă yơh, pơka tŏng pih ni năn. Hơkĕ kông gơ̆ kăt tŏng pih năn. Lôi năn nao, gang sua ñu lĕ, čô hơi hô amal siam gĕ ô. Ñu sơnăng nă ñu lĕ hâu ô, wahai Allah. Hâu amal siam ô. Lô nă pô khan ñu, gơ̆ khan ñu lĕ, hâu kăn ô, hơi mta mơ̆n, mta amal siam mơ̆n. Hơi mta amal siam mơ̆n. Lô nă gang mư̆ tơpĕ mơ̆n năn ya bi ta kah kơnai năn nă, kăn kơnai kông mta la ilaha illallah nă. Lôi năn nă gơ̆ mư̆ nă tơ. Gơ̆ mư̆ kăt. Ha sa kăt kơnai năn. Gơ̆ mư̆ nă tơ. Hŏng benci 99 năn čĕ hơkah. Hơkah gĕ. Hơkah thah năn nă. Čăm tơ lĕ phĕnh. Phĕnh kơtây. Kơtây ñu tơ tòa, phĕnh tòa. Yê lĕ thah wă pê sa kâo mơ̆n. Phĕnh. Mă či, mă či, mai, mai. Kăt thao. Gang hơtai ni thao. Hă? Phĕnh kơkai gĕ thao. Phĕnh kơtây. Phĕnh kơtây nă. Hĭ năn, gơ̆ čĕ. Gơ̆ čĕ benci 99 năn nao. Bơ nă gơ̆ čĕ. Čĕ bă kăt nă sa năn nao. Kông mta la ilaha illallah năn. Hĭ năn čĕ năn nao. Benci 99 kơnai năn ñu pơng, ñu jul bơ. Hâu kăn lĕ ñu đi ni nă pơng nă bơ ya. Kalimah la ilaha illallah ñu tơgao. Hâu mta kĕ sa, tơgao sơmông la ilaha illallah ô. Kông lĕ tuh sa hơkô kĕ hơkô kơnai năn, pơntai tơ̆ng la ilaha illallah. Hĭ năn la ilaha illallah tơgao čeng. Lô nă ulama hâu bŏ srai gĕ tiă tông hadis. Mă nă ñu hĭ ni mơ̆n, mă nă ñu hĭ tih mơ̆n, mnưng kâo lĕ ñu lĕ năn tơla mơ̆ng ñu mtai, blô ñu lĕ la ilaha illallah. Hĭ năn, apabila ñu lĕ la ilaha illallah, tơla ñu mtai hŏng ñu ikhlas. Hĭ năn pô maaf ampôn yơh. Pô yơh Nabi khan lĕ, gang lai yơh akhirat, pô pơnuih ñu mơ̆ng dunia la ilaha illallah, ñu tơmơi surga. Hĭ năn, ñu jao hŏng hadis kơnai năn nao. Ñu lĕ năn lĕ hŏng ikhlas. Lô nă mnưng ulama lĕ ñu lĕ năn lĕ hŏng kĕ, lĕ blô ñu pih mô. Pô pơnuih akhirat ñu mơ̆ng dunia. La ilaha illallah. Hĭ năn ñu tơmơi surga. Lôi năn gai ti năm. Syarat ti năm ñu năn yơh ikhlas. Hơčih pơtih. Yakni ñu lĕ kalimah ni hŏng hơčih pơtih nao pă Allah. Ti hâu mta ô riya dan sum'ah. Ñu lĕ la ilaha illallah năn. Ñu lĕ hŏng čih pơtih. Ikhlas nao pă Allah. Hâu kăn ñu lĕ ni, ô, bgai gang ƀôh kâo lĕ ni nao, gơ̆m yôm kâo lĕ kâo ni zikir lô. Kâo ni lĕ la ilaha illallah lô. Atau lĕ bgai gơ̆m măt, đŏ gơ̆m yôm, gơ̆ gai năn nao, kăn ô. Ñu lĕ ni kơ, ñu lĕ hŏng ikhlas. Apabila ñu lĕ hŏng ikhlas, năn yơh pô bgai pahla ñu, pô bgai fadilat siam mơkơ la ilaha illallah năn nao pă ñu. Nabi sallallahu alaihi wasallam hâu bersabda lĕ, "Fa inna Allaha harrama 'alan nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajhallah." Rawahul Bukhari wa Muslim. Makna ñu maka pơt pơkăt Allah hâu pơharam mơ̆ng jao pui narka pă gang kông ñu lĕ la ilaha illallah, hŏng ñu lĕ năn kơyua khăn hâu pahla mơ̆ng Allah. Yakni ñu lĕ năn ikhlas nao pă Allah. Hâu khăn đŏ ni đŏ tih mơ̆ng hai ô, khăn bgai gơ̆m yôm, khăn bgai gơ̆ kĕ ô kơ. Sum đao nao pă Allah, khăn hâu pahla mơ̆ng Allah, khăn hâu sem mơkơ mơ̆ng Allah. Inăn găng lai kông ñu lĕ inăn nă. Allah pơharam ñu năn mơ̆ng djă surga. Kơ hâu djă surga đai khan. Čơ yơh lĕ djă surga ôh nă djă kơ wă, djă nerka ôh. Mơkăn surga ôh mluk. Allah pơharam ñu mơ̆ng djă nerka. Apabila ñu lĕ la ilaha illallah hŏng ikhlas. Čơ yơh lĕ ñu djă nerka ôh, ñu djă kơ wă. Ñu tơmơi nerka ôh, tơmơi kơ wă. Tơmơi surga năn yơh, kơ yua tơ đa tơwa lơpi năn yơh. Apabila mtai nao, tơwa wơ̆ nao pă surga năn yơh. Yơh lĕ pă surga ôh nerka năn yơh hâu tơ tơwa lơpi năn yơh. Lŏ nă tơgai lơkao pă tơđŏ mơ̆ng pui nerka. Ti tơjuh. Ti tơjuh, ti akhir. Nư̆ sâo kông ñu mte tơkai, kông ñu mte klăng. Klăng ti tơjuh ñu. Năn yơh mahabbatun. Gơnam. Gơnam. Yakni ñu gơnam nao pă kalimah ni, kalimah la ilaha illallah ni. Dan gơnam nao pă agĕ kông ñu tiêm ti. Tơgai tŭ lĕ la ilaha illallah nă tơgai gơnam kơ? Hă? Mai mai. Gơnam kơ? Gơnam. Tơgai gơnam tơgai khăn lĕ ñu. Hŏng hai mai pơkhŏm tơgai. Atau tơgai lĕ năn hŏng pơmô hŏng kĕ, hŏng kăn ôh. Tơgai lĕ năn hŏng tơgai gơnam. Inăn apabila tơgai lĕ hŏng tơgai gơnam, năn yơh tơgai hâu sem mơkơ, hâu fadilat mơ̆ng kalimah ni. Inăn gai, găl ibadat gai, amal ibadat kĕ kơđah, tơgai djă mte, djă gơnam nao pă ñu. Djă gơnam nao pă amal ibadat lai kơđah. Sơmeng, tơgai sơmeng, tơgai djă gơnam. Tơgai ơ, tơgai gơnam. Tơmơi tơkơ. Yơh lĕ găl amal ibadat. Ñu mte kĕ. Ñu mte lĕ khan ñu, găng tơtul mơ̆ lĕ khan, tơtul mơ̆ amal mte tôm. Tơpĕ lô, tơpĕ lô tơ thao yơh. Mai mai thao yơh. Lĕ khan găng tơtul mơ̆ amal ibadat tơgai mte tôm. Amal ibadat kông tơ ngă nă djă mte tôm lĕ khan. Hă? Thao ơ? Wa. Mte to. Hă? Tun tun lĕ khan lĕ mte to. Amal ibadat djă mte to. Syarat mte to lĕ khan. Di sa ñu kĕ? Hă? Tơgai ngă năn hŏng? Hŏng kĕ? Hŏng ikhlas. Hŏ. Năn yơh tơgai ngă hŏng ikhlas. Tơgai ngă hŏng čeh pơtih. Tơgai ngă nao pă Allah, hŏng čeh pơtih. Pô ti to, ngă năn kĕ, hŏng tui sunnah, djă hŏng sunnah Nabi. Tơgai ngă năn djă tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tơgai ngă năn tơ to syarat. Ti sa ikhlas, ti to tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lŏ nao găl ibadat năn kĕ ñu mte klao rukun. Djă mte rukun ñu lăm ibadat kông tơgai ngă mte klao rukun. Ti sa ñu kĕ, ti sa ñu tơgai huĭ. Al-khauf, ti sa ñu huĭ. Tơgai ngă năn huĭ kơrañ Allah, tơtul mơ̆ ñu mơ̆ng tơgai ôh. Tơgai sơmeng năn tơgai tơ huĭ. Allah hâu tơtul mơ̆ ñu mơ̆ng tơgai ôh, năn tơgai djă sơmeng ngai ba wơ̆ ñu sem. Ñu mte khusyuk, ñu mte tawadhu. Tơgai ngă năn, wơ̆ ñu sem, đăm bai kĕ găng tơtul mơ̆. Đa sa tơgai huĭ găng tơtul mơ̆ ôh. Lŏ nao rukun ti to, tơgai raja, tơgai sơngkhơm. Mte to, huĭ dan sơngkhơm. Djă nao smâo kâo. Ta huĭ đai, pih sơngkhơm. Sơngkhơm đai, pơlah ngă amal. Kĕ ôh, pô ñu mơah mơmpôn. Pô ñu bơgai kơ tơmơi surga. Kĕ ôh, pô ni mơgah. Pô ni phŏt phŏt nĭt gơnam, ñu nĭt gơnam mai pă kâo. Anăn sơng khơm đai nă, hâo ngă amal ôh, pơlah ngă amal. Jơ lĕ huĭ đai, pih sơng khơm. Huĭ khăng đai gĕ đai nă, ôh, pih sơng khơm hâo pơkơ̆n ngă amal ôh gĕ ôh, anăn nă. Anăn gơ̆ brei nao smâo. Huĭ, tăn sơng khơm. Ti klao ñu gơnam. Ti klao ñu găl găl amal kông dê ngă, djŏ mta rukun ti klao anăn yơh gơnam. Pô dê ngă hăng pơmô, dê ngă hăng khăn ôh anăn čưng ôh. Gơ̆ hâo tơtŭl mơ̆ mơ̆ng tơkai ôh. Lua anăn gai dê lĕ kalimah la ilaha illallah, ñu mta lĕ khăn ñu anăn yơh gơnam. Tơkai gơnam nao pă kalimah ni. Tơkai gơnam nao pă hơkĕ kông ñu tơčai khăn. Anăn mai mai, mači mači, mĭ wa. Tơkai hâo pơa gah la, gah la, anăn tơkai iu nao. Tơkai iu. Thâo bĕ gah čăm, thâo bĕ kĕ anăn iu nao. Gơ̆ng gĕp čăm mai tĕ tŏng mâo dŏ mkơnai anăn yơh. Anăn yơh. Sơgam yơh, sơgam yơh mkô. Bơi anăn gai, pel wilia tơkai tal mông 3. Anăn gai, lăn slaih tơm ni yơh. Lơkâo mơoh jơ lĕ mta ƀô pơnui ƀô kơtha, kông hâo sŏm rôm ôh. Yơ anăn gai, jơ lĕ mta khuah krang, hơrăm mơoh. Yơ anăn gai lăn lơkâo ôn tơpun, nao pă mai mai tŏng pi kâo. Kông hâo mơi čô rôm pă gai ni, ta yơ anăn gai. Lơkâo ôn tơpun nao pă kơnă kăm-ka riêp čăm, Ustaz Failin dan kơnă kăm-ka tŭn tŭn kai kai kĕ. Lơkâo ôn tơpun lô bĕ pê. Kông phŏng kăt kơnah kơnai riêp čăm. Đăm ƀai tơkai tŏng pi kâo tơtŭl hâo faedah, tơtŭl hâo ilmu. Anăn lăn pơčŏp hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.